Guys, pamit pulang, guys. Guys, pamit pulang ya. Mbak. Pulang dulu, guys. Wow. Takut nyekel malah bang kabur gue. Takut nyekelnya malah kabur. Makasih udah pamit pulang, tinggal pulang kita. Lo artisnya renek mau bu? Boleh artisnya gak enek aku. Iya. Bu rame. Mau pulang kondangan. Agak jauh dari Paku Alung. Nah, makasih.